Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na, ang padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na magin maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadian mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo, na kami da imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kang katawuhan, asin kan bilog na nilalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sa God paman. Ang biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asin katinunungan kan samong paratubos. Sa saimo sa muyang Diyos, banal sa God paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan, iyan ika-16 na Domingo sa ordinaryong panahon. Isabay nato sa Santa Misang ini ang minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan ni na Mrs. Gemma Alcantara Lieva and family, ni Roberto Abordo and family, Canpinillos family, ni Lorely Absede, asin ni Carlos Dilaw Jr. and family. Siringman Special Intention for Good Health sa kahagadan ni Vic, asin Special Intention for World Peace. Sa tuya man na isabay sa pamibi ang kalag ni Pope Francis, Bishop Nestor, Laudate, paramang ki Charlemagne Joseph, sa kahagadan ni Carlo Magno M. Diaz and family, para ki Carlos, ni Daddy Tianson and children, para ki Gloria asin Maria Beatriz, kan Morillo asin Birango family, para ki Mariano, kan Akende family, para ki Josefina asin Ismael, Jo Marie asin All Souls, kan Banyadera asin Vergara family, All Souls, ni Mr. Mario Basilieva and family, para ki Godfrey and Verna, kan Belleza family,
para kay Emilio kan Vergara family, para kay Felicidad asin Patrocinio kan Gavinia family, para kay Eduardo asin Ilse asin All Souls kan Camigla family, para kay Alex asin Lorna kan Vargas family, para kay Apolinar Sr., Apolinar Jr., asin Michelle, ni Teresa Candare, para kay Cristina, ni Geraldine Reblora, asin para kay Maria, asin Esther, kan Felix family.
Ngunya na Domingo, pinapagirumdum kita na ang grasya gikan sa pagpili, kan marhay asin matanos. Makanuod manlugod kita ki Maria asin Marta sa Ebanghelyo, na magtaong oras para sa paghinanyog sa kagurangnan, asin siring man makapaglingkod sa iya, asin sa satuyang kapwa. Ang mamamayo po kan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverend Father Leandro P. Morillo. Matidog po ang gabos asin sa maugmang tingog, sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Madya magawit sa kagurangnan, kita sa iyang banwan, inapon maging banal, tinipon maging saro, sa Diyos na sa tungkang tubos. Magumaw sa kagurangnan, bilog na kinaban, maugmang magsambang, maugmang maglingkod sa iyang ngaran, matulog kasin magugmang sa kagurangnan. Madya magawit sa kagurangnan, kita sa iyang banwan, inapon maging banal, tinipon maging saro, sa Diyos na sa tungkang tubos. Magbumabilang banwan, saro sa pagtubod sa kagurangnan, magpasalamat sa iyang kapangyarihan, at sa iyang pagkamuot, daing kasaguran. Madya magawit sa kagurangnan, kita sa iyang banwan, inapon maging banal, tinipon maging saro, sa Diyos na sa tungkang tubos. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesu Kristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untaan sa itong mga kasaalan, tangami magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na mga anghel sa asin santos, asin sa indo mga tugang, na kung hindi pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malagot sa to ang Diyos na makakamhan sin pakapatawadan sa to mga kasalan. Naroon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan maherakan, kagurangnan maherakan,
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tao marahay ang buot. Inoong amika, rinurungyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika. Pinapasalamatan mi ka, huli ka, dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na kimbutong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aking ka naman. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, akuan sa mong pagkimaherap. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok, kahalangkaw. Heso Kristo kay bakan, Espiritu Santo. Sa kamurawayan ka Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaugayian sa imong mga nasasangkuban, asin kay raking padakula sa inda, ang mga balaog kan sa imong grasya. Tanganing sindang mainit sa paglaom, pagtubod asin pagkamot, danay na magpadagos na nagbabantay sa pagutob kan sa imong mga pagbuot. Uli kay Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin naghade. Kasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Si Abraham naglingkod sa tulong lalaki na nagsungko sa saindang tulda. Pinakakanya ang mga ini asin pinaglingkodan. Dangan ang mga ini nagsabi, napakalihis nin siyam na bulan, sinda mabalit. Asin ang sa iyang agom na si Sara, magkakaigwanin aking lalaki. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nen Henesis. Duman sa may sagradong mga kahoy nin Mamre, nagpahiling ang kagurangnan kay Abraham. Sa kainitan kan aldaw, mantang nagtutukaw siya sa may pintuan kan sayang tulda. Nagtingkalag siya as sinahiling niya ang tulong lalaki na nagtitindog duman. Sinabat niya tulo sinda, nagdapa sa daga, danga nagsabi, mga kagurangnan ko, kung nawilihan nindo ako, maghapit mo na kamo sa sakong harong. Andam ako sa paglingkod sa indo. Tuguti akong magkuanin tubig, tanganing makahanaw kamo kan sa indong bitis. Pwede kamong magpahingalo sa limpoy kan kahoy na ini. Dadarahan ko kamo nindikit na kakanon, tanganing magbalik sa indong kusog. Pagkatapos kaiyan, pwede na kamong magpadagos sa saindong paglakaw. Inonra nindo ako sa paghapit sa sakong harong, kaya tuguting paglingkudan ko kamo. Ika ang bahala, ang simbag ninda.
Dali-daling naglaog si Abraham sa tolda asin sinabihan si Sara, "Dali, kuahaan pinakamarahay mong arina, asin gumibo kanindakol na tinapay." Dangan nagdalagan siya pasiring sa mga baka, asin nagpili nin sarong matabang ugbon na baka, dangan itinao niya ini sa saiyang uripon na naghidali sa pagluto kaini. Nagkuaman si Abraham nin keso, asin gatas, dangan an mga ini, asin an linutong karne, ipinuesto niya sa mga lalaki na nasa sirong kang kahoy. Nagkakan sindamantang nakatindog sa harani si Abraham. Dangan hinapot siya ninda, "Hain an ago mong si Sara?" Nasa laog kantolda, an simbag ni Abraham. Nagtaram an kagurangnan, "Pakalihis nin siyam na bulan, mabalik ako asin magkakaigwan na nin aking lalaki, an sa imong agom na si Sara." Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan si Isay an mag-eerok sa imong harong. Kagurangnan, si Isay an mag-iirok sa imong harong. An makinuyog-kuyog sa Diyos sa gabos na bagay asin nagigibo nin katanosan. An nagtataram nin katotoohan asin dai nagbabalo-bagi. Kagurangnan, si Isay an mag-iirok sa imong harong. Dai siya nagigibo nin maraot sa iyang katuod, ni nagdadara nin salang bareta dapit sa iyang kataid. Ikinakaungis niya an mga isinisikwal nin Diyos, alagad ginagalangan niya an mga may pagkatakot sa kagurangnan. Inuutob niya an sa iyang panuga, anuman an mangyari. Kagurangnan, si Isay an mag-iirok sa imong harong. Dai siya nagpapautang na may patubo, asin dai nagpapasuhol tumang sa mayo nin sala. An nagigibo kan mga bagay na ini, dai nanggad matatanyo. Kagurangnan, si Isay an mag-iirok sa imong harong. Si San Pablo nagpahayag kan sa iyang hararom na pagtubod, asin dedikasyon sa pagharubay kan tataramon kan Diyos, asin paglingkod sa banwaan. Ang sa iyang kasakita na tinitios para sa kamurawayan kan Diyos, asin kan sa iya mansanang simbahan, tanganing si Kristo mapasatuya, asin maginyatong paglaom sa kamurawayan. Laom niya na kitagabos mapabanal, asin magin maninigo sa paghampang ki Kristo. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, maugma ako ngunyan, dapit sa sakong mga kasakitan, huli sa indo. Huli ta sa paaging ini, pinapadagos ko ang mga kasakitan na tinitios ni Kristo. Asin sa kong tinitios para sa simbahan na iyo ang hawak ni Kristo. Nagi akong surugoon kang simbahan, kang itaos ako ng Diyos ang trabahong ini para sa indo. Trabaho ng paghulit kang bilog na mensahe ng Diyos. Ang misteryo na itinago niya sa gabos na tao kang mga nakaaging panahon. Alagad, ngunyan ipinahayag niya sa saiyang mga banal. Binuot ng Diyos na ipahayag sa sainda kung gurano kadakula sa mga pagano ang kayamanan kang kamurawayan kang misteryong ini. Ang misteryo, iyo ini. Si Kristo nasa sa indong paglaom sa kamurawayan. Kaya ipinaguhulit mi si Kristo sa gabos na tao. Pinapatanidan, saka tinutokdoan mi ang gabos sa bilog ming kadunongan. Tanganing ikaatubang mi sa Diyos ang lambang tao na tunay na banal ki Kristo. Ang tataramon
kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang kabuhat sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ika kagurang ng nandahalan na buhay, ika ang katotohanan. Buhay na daig ka sa koral itatao, sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus, asinan sa iya mga disipulo, nagpadago sa paglakaw sagkod na nakaabot sinda sa sarong baryo. Sarong babae na ang ngaran Marta ang nagpadagos kay Jesus sa iyang harong. Ini si Marta, may tugang na babae na ang ngaran Maria. Nagtukaw si Maria sa may pamitisan kan kagurangnan dangan nagdangog kan sa iyang katukduan. Alagad si Marta nasibot sa paglingkod, kaya nagdulok siya kay Jesus asin nagsabi, kagurangnan, dai ka nahiherak na pinapabayaan sana akong magtrabahong sulo kan tugang ko. Pakisabi man siyang tabangan ako. Alagad sinimbag siya kan kagurangnan, Marta, Marta, nasisibot ka, asin nahahadit, dapit sa dakol na bagay, alagad sarong sanang bagay an kaipuhan. Napili ni Maria an mas marahay, asa hindi yan hahalion sa iya. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Tukaw. Ining parte kan ebanghelyo na sinurat ni San Lucas, dakol ang mga diskusyon manungod sa pagsabot o ideya o mensahe kay ining binasa pa lang unadangog nindong ebanghelyo. Yaon digdi an sa tuyang kagurang na nagbisita o bako man aktualmente nagbisita kundi ining harong ni Marta as ni Maria kung mapasiring sa Jerusalem o halik ka sa Jerusalem, aagihan ini. Kaya ini ang naging lugar na pinagahapitan kan kagurangnan asin kan mga disipulos kung mapahingalo man lamang sinda. Kaya tudnay ni si Marta, si Maria, kung paano ang pagtratar sa inda, paano ang pag-ako sa inda bilang mga bisita. Si Marta nadangugta na sibot-sibot sa pag-andam sa kusina. Si Maria, yaon duman sa pamitisan ni Jesus, nagdadangog kan sa iyang katukduan. Ngunyan, si Isay kita digdi, si Marta kita, na pirming siribot-sibot, dakulon ang mga apod gani concerns, dakulon ang mga gigibuhon, kung minsan day na aram, kung hain na siya, kung ano ng direksyon, kung minsan mga malibong naan payo, dahil day nangyayari susug sa kabuutan ninda, kung ano-ano pang mga bagay, uroal daw mahiling tiyan, siribot-sibot pirmi ang tao, pag matapasan na, sagod pagkabanggi,
Minsan nga ni dito na sa naan oras sa pagturog, ta siribot-sibot pirme. Dakulo nagigibuhon, dakulo natatrabaho, dakulo natatapuson. Siring man si Maria, iba man so kamugtakan ni Maria. Si Maria yaon duman sa pamintisan ni Jesus. Si Maria daw kita na naghihinanyog kan katukduan kan sa tuyang kagurangnan. Iyo ini si Maria, sutugang ni Marta. Si isay kita digdi sa duwang ini. Aktualmente, ining duwang ini yaon sa satuya. Dahil man mahali ang paghiro, ang pagtrabaho. Dahil man mahiro o mahali ang mga gigibuhon ta. Urog na dapat dahil tahaliun ang pagpamibi, ang paghampang sa Diyos, asin ang paghinanyog sa iya. Gustong sabihin, naguhurop-hurop kita. Hilingon ta daw digdi sa Ebanghelyo kung ano pang mga adal ang pwede tang mapurot. Si Marta, nagngurob-ngurob sa kagurangnan, nagreklamo. Kagurangnan, day ka nahirak sa kuya. Sabi man niya na tugang ko, natabangan ako digdi. Sulo-sulo ako nag-iandam sa mga kaipuan nindukan pagkakanindo. Nahiling ta, bako man ko ta na maraot bagaan pagtrabaho. Kundi, sabi nga ni, pinagirumdum, a gentle reminder for Martha. Sinabihan siya, Martha, Martha. Iyan na pag-ulit na pagsambit kan pangaran ng tao. Martha, Martha. Nagpapagirumdum yan, importante ang sasabihon. Garabaga, uy, danguga kimaray ini. Martha, Martha. Nasisibot ka. Asin nahadit dapit sa dakul na bagay, alagad sa ng bagay an kaipuhan. Napili ni Maria an mas marhay, asin dayan hahalion sa iya. Bako man napigdagitan si Marta na, Marta, alat mo na, nata nagungurub-ngurub ka, nata nagreklamo ka. Bako man na maraot sa pagtrabaho ni Marta, kung isipon, maray bagata, nag-entertain, papakakanon sa mga bisita, maray naggibo ito. Pero ang sabi kan kagurangan, Marta, ining pinili ni Maria na tugang mo, mas urog ining importante. Kaya ang Ginoo ang sabi sa tuyo kang kagurangan, prioritize. Hilingon nindukon arin ang dapat na enot o an ikadua, ikatulo. Kung minsan sa buhay, baraliktad an apod gani, pagpamugtak kan mga bagay-bagay. Itong sa mga prioritization kan sa tuyang, what do you call this, values. Ano ang mga pinaka-importante? Ano ang mga pinakamahalaga? Ano ang mga pinakamakahulugan? Kay puan nahihiling tayan, tanganing nasasabutan ta ang katuyuhan kan sa tuyang mga gibo. Nasasabutan ta ang katuyuhan kan sa tuyang buhay. Nasasabutan ta ang katuyuhan kan kamugtakan ta sa presenteng panahon. Kaya kaipuhan, magdangog mo na ang tao sa mahal na Diyos bago siya magpadagos kan sa iyang pagtrabaho. Taduman nagpupun ang pagkasala kan tao. Nasasala kita, nararaot kita, nawawara kita sa tamang direksyon. Nagkukulang ang tao na magdangog sa mahal na Diyos. Iinot niya so kasiributan, matrabaho ako, so pangarap ko muna, so ambisyon ko muna, etc. Nalilingaw, nangabos na ini, biyaya kan mahal na Diyos. Ang Diyos ang may plano kan gabos, siya ang kaglalang kan gabos, siya ang masusunod. Siya nakakaisik ang gabos. Kung ang sarong tao nakakaisik ang gabos, siya ang pigkukonsulta ko ta na. Kaya kung sa Diyos ang nakakaisik ang gabos, siya ang pinaggigikanan kang gabos, siya ang nagtatabang, siya ang nagtataunin kusog, siya ang nagtataunin liwanag. Saan ka pa maduman? Nganing day ka masala,
madumang ka sa Dios, maghinanyog ka, magpamibi ka, maghurup-hurup ka. Pag hinali tayan, saralaan ka mugtakan kan tao, baralanggado ang buhay kan tao. Tas sunainot, iyong pipaod dyan, suod dyan, iyong pipainot. So Diyos na dapat mangurog, iyong ultimo, o ikasiguro, ikatulo, ikaapat. So ibang bagay, iyon pinakaurog. Kung ang sarong bagay o tao, pinaurog mo kaysa sa Diyos, iyo yan ang Diyos mo. Kaya kaipuhan ang tao nagdadangog na mimibi. Hininguntaan mga nangyayari sa kinabang. Dahil dainin naaaraman, ano ang katuyuhan? Halimbawa, ano ang katuyuhan? Tayo ka tinauan nin influensya. Tinauan kanin poder nin kapangyarihan. Tinauan kanin mga kakayahan. Tinauan kanin mga oportunidad. Tinauan kakayan. Kung daig ka nagdadangog sa Diyos, sa katukduan kan Diyos, masasalaan paggamit mo kan mga bagay na yan. Kaya so ibang yaon sa poder, sa kapangyarihan, ibinugtak kan tao, pig-ilihir, ibinugtak na maging leader kan banwaan, o kan banwaan ng Diyos. May mga kapangyarihan, anong ginagamit sa kapangyarihan sa poder? Yaon sa pag-abuso. Halimbawa, ang nangyaring mga ngunyan sa satuyang nasyon, ang kariribukan ining, halimbawa, ang impeachment, what do you call this? Issue. Ang mga korupsyon, ang garadanan. Paramta naman, so mga nawawarang sabongeros, so impeachment ni Sarah. Apoy rakaan, so padagos na korupsyon, so mga kaitupang panahon ng mga pag-abuso, so pag-abuso kan sa tuyang environment, so pag-abuso minsan kan mga ordinaryong tao sa saindang kapwa, so pag-abuso kan mga magurang, kan gabos, pag inilingtan na ininata, daipig isip-isip, kung nata tinauan nin kaining mga bagay na ini, ano ang katuyuhan kayan? Kung isipon nga ni, mapon kita sa ano ang katuyuhan kan buhay mo. Kaya nasa sala, nagkakaiguanin korupsyon, pag-iriwal, oportunista, harabasan, kung ano-ano pa nata, dain nagdadangog sa katukduan ng mahal na Diyos. Kaya iyon, importante yun sa pagpuon. Halimbawa, mapon kita, kung bako man gabos, kadaklan, nag-aradal. So iba, sinwerte, nakatapos sa high school, nakatapos sa universidad. So iba, mga profesional, nagpasar sa mga, mga eksaminasyon. So iba, abogado, etc. May mga inadalan. Pero sa ginamit, so inadalan ninda. Sa pag-abuso, sa paglamang sa kapwa. Bako daw na suinadalin nila dapat gamiton nila na makapaglingkod sila sa nasyon, sa katawuhan. Bako daw na kita gabos kung ano man anyaon sa tuya. Bako daw yan para sa iba. Bako daw yan para sa gabos na bako mang kita antag sa diri kan ano man anyaon sa tuya, kundi kita mga tagapamahala sana. Kaya totoo kita dapat bilang mga katiwala, ayon mga tataramon ngunyan sa simpan, katiwala. Itiniwala kan Diyos ining mga bagay, ining mga grasya, ang gabos na biyaya, itiniwala nin Diyos sa tuya. Paano tayo ini inaataman, paano tayo ini pinapakinabangan? Ano nagkakaranya-kanya kita? O nag-iisip ka kita kan karahayan kan kagabsan o kang kadaklan? Ano baya? Kaya iyan, pirmi kitang mabalik. Mabalik kita, asin mabalik kita, tanganing di kita masala. Iniigwadigding halimbawa sa satuyang mga babasahon duman sa enot asin sa ikadua. Si Abraham, ano so katuyuhan niya? Natatapig tabangan niya itong tulong estranghero na nahiling niya nagpapahingalo duman sa irarom kan kahoy. Tinangro niya nin tubig, pinainom niya nin gatas asin maray na tinapay, asin keso, asin karne, etc. Kung sabihin, in-entertain ni Abraham itong mga estrangerong ito. Dahil sa panahon na ito, sagrado ang pagtaon nin tabang sa mga estranghero.
Dahil kay itong panahon sa pagsabot, na pwedeng nakatago dyan sa persona ang Diyos, na yan na tao, tiba, yan may kapangyarihan. Na ang paglingkod dyan sa mga estranghero, yan, sagrado, responsibilidad. Kaya magayo mga narrative, kang mga aki, pag kita marumduman ta sa mga fairy tales, ang iba nakakubli, makilimos ngayon, maluya, gurang na, nag-agi, minaltrato, so iba nagtabang, bako sumaswerte, so nagtabang, nabibindisyonan. Nagkataon, ito pala na makilimos, ito pala na gurang, igo pala nakapangyarihan, etc. Prinsesa pala, o reyna, o hadi, etc. Nakatago duman sa likod kan, kan pagkatawo niya. Kaya, pinapagirumdum kita, halimbawa, ang paglingkod ta sa kapwa. Anong katuyuhan mo na naglilingkod ka? Dahil tinukdoan kita sa kapahayagan na si Jesus yaon sa lambang saro, nan imahen kan Diyos yaon sa lambang saro. Kaya kung ginagalang tasinda, tinatabangan tasinda, namot tan tasinda, inaasikaso tasinda, ginigibot ta iyan sa Diyos. Iguang katuyuhan ang gabos na gibo. Tatandan ta, ano ang intensyon mo? Tatibad pigagaramit ang pobre. Tibaan piga-abusot ang pobre. Tibaan nagiging oportunista kita sa kamugtakan ninda, sa kadaihan ninda. Importante ang paghurup-hurup kayan, ang pag-adal kayan, ang pagdangog sa tataramon kan kagurangnan. Si Pablo, sabi niya, nagtaram siya, minsan ako magtios, minsan ako magsakripisyo, minsan ako makulugan pa, sagod pa sa itaw ang buhay ko, gigibuhon ko ini. Maugma siyang nagtitios sa gibo niya, sa pagbalangibog niya, kan tataramon sa pagpamidbid niya sa kagurangnan. Sabi niya, ninhulita, ang katuyuhan niya, iyo na darahon niya ang tao pasiring sa Diyos, na mamidbidan kan tao sa Jesucristo, asin mabuhay sinda duman sa imbitasyon nin kaligtasan, makanood sinda sa istorya nin kaligtasan, sa pigtatao kan Diyos. Gusto niyang mamidbidan sa Jesus, asin sa iyang kahadayan, asin sa iyang katuyuhan, na kaligtasan kan bilog na katawuhan. Iguang katuyuhan sa iyang gibo. Haputon nindo ang sadiri nindo. Ano ang katuyuhan nindo sa mga pigigibo nindo? Tanganing maging malinaw. Sabi duman sa, apod ka ini, sa Salmong Responsorial, kagurangnan si Isay ang mag-erok sa imong harong. Gusto ta mag-erok sa harong nin kagurangnan, si Isay yan, ano ang pigigibo kaya na tao na iyan? Ano ang malinaw sa iya? Kung gusto ta mag-erok sa harong kan kagurangnan, magdangog kita sa sayang katukduan, bako sa nang dangugon, kundi isabuhay ta. Matindog kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na kan Dios, asin namon dagikan sama, bawkan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daily na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya halit sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, Kiberhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway,
Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Dakul na bagay an kinakasibutan niya to, alagad an mahalaga sa gabos iyo an paghimate sa tingog kan Dios na nagtataram sa mga andam maghinanyog sa iya. Sa espiritu nin paglaom darahon ta sa iya an sa tuyang mga pamibi. An simbag kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magin bukas sa pag-ako kan mga daing erokan, asin mga nalalagalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring ki Maria, pilion niya to ang urog na marahay na gibo, asin ako on siso sa satuyang puso asin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nasisibot sa mga minalipas na bagay, makanood na magpahalaga sa maludok na paghimati sa mga tataramon kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, mamatian ang nakakapamumay na kapangyarihan ni Kristo, huli kan pagkamuot asin pagtabang kan sa indang mga katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagadan sa pagtubod, mag-erok sa harong kan kagurangnan sa good paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi man niya to ang mga intensyon kay ning Santa Misa, siring man ang satuyang mga kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Langit nun na Ama, sinubol mo ang aki mong si Jesus sa pagpahiling sa mo kandalan nin buhay na daing kasagkoran. Danay niya mo siyang akoon sa samuyang buhay asin lawas, asin tawan nin lugar sa samuyang puso. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Idinudulo niya mo ang arakasin ng tinapay, nganing maging kakanon, nin buhay na mayong kasaguran. Idinudulot niya sa muyang dukhang pagkabuhay, nganing Simon marasal, nagkakinawaning Espiritu. Akon mo kagurangnan, ang samuyang dulot bunyan, tandakan samuyang pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Tindog tati. Mamibig ka mo mga tugang tanan sa ko, asinan sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran,
para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na sa sarong malinigon na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiban nin mga dolot susog sa tugon. Ako ang sakripisyo sa imo kan mga maimbod na nasasangguban mo, asin pabanala kan kabaing na bendisyon. Siring sa mga atang ni Abel, tanganing an idinulot kan lambang saro sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwara sa gabos nin kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban. Sinugo mo sa mo ang para tubos man sana. Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan maliban sa kasalan. Tanganing, mamutan mo sa mo ang namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kay ba kan gabos na angeles, asin santos nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladangan minadigdig sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurang na ni kananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu taning para sa mo, maginhawak kasin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugarin niyang bot pinasaluiban sa konsepasyon. Nagkwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamo gabos, asin magkakan kay ni. Tay ni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Sirigman pakapamanggi, pagkuaman niya ni kalis sa singrare pagpasalamat sa imo. Tinoo sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos sa sin mag-inom kay ni. Tainin kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, paggibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. At pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwati
ipinapahayag, sakot na ikahamahagatod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta, pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbanan nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadandangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimimbi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos. Kay ba ni San Jose sa iyong esposo kan mga banal na apostoles sa gabos na santos na kay tupa, nakapagaya-gaya sa imo. Magkanig maging keras, kabuhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakaman, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian nangangahas kitang magsabi. Amanya mo na yaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, pagdatong at kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, nisiring sa langit. Sa mong kakanan sa araw-aldaw, itaon mo sa muyamon niya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, sirin na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sukot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sin manligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglawman sin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan.
Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo. Ang sa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang kinabang, kahaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang kinabang, kahaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinabang, tawi kami nin katuninongan. Uyaan kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagol sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang sa kong puso magpapasalamat. Ang sa kong puso mag-uumaw. Ipag-uusipan simong kagayunan, isa-sa-isay balaunin kagurangnan. Kaiba takahasa kaumahan, sabay kita naglawod sa kadifisilan, nahagsakdo sa bubot nin pagkamuot, nagbuka sa panahon na maabot. Huli sa pagkamuot mo, ang gabos na hamar na uutong. Minagian ang sa kuyang buot, kagurangnan uya kasako. Kaiba takahasa kaugmahan, sabay kita naglawod sa kadifisilan, nagsakdo sa
Diyos na haman na uuto. Minagian sa kuyang buo, kagurang na uyakas ako. Huli sa pagkamuot mo, ang gabos na haman na uutom. Minagian sa kuyang buo, kagurang na uyakas ako. Tindog tabi. Mamibig kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan, asin ang tinukduan mo, kan mga misteryong langit nun, gibuhang makabalyo, hali sa daan, pasiring sa bagong buhay, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa paisi. An Archangel's Voices Choir, naghahanap man in mga bagong miyembro. Sinda nagsiserbi kada Domingong alas 3:30 nin hapon. Sa mga interesado po, mag-message na lang po sa Facebook page kan Archangel's Voices o kontakon ang sa indang sekretary na si Claire Jo Danao sa numero 0963-658-6565. Donations, July 14, 2025. Carmelite Adorers of the Holy Trinity, 500 pesos. July 15, Anonymous, 5,000 pesos. July 17, Anonymous, 2,000 pesos. As in July 18, The Feast, 6,180 pesos and 59 centavos. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Paris Priest. Tindog tabi. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, bendisyonan kamo nin Dios na makakamhan, Ama asin Aki asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Yakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus dahol sa mga katauhan, arayo araniman, panuman panuwaan, siya daron niya tugon niya. Ang tataramon na nadago, ang tinapay na nagpaso, ang murabon din bagong kusog,
Naganing sa kapwa maglingkod, nagaw sa mga dalaning kinaban. Si Jesus daron sa mga katawuhan, arayo araniman, padumangan balungwaan, siya daron niya unyan. Arayo araniman, padumangan balungwaan, siya